Neli nije masi kecharjap ipo, masi. Hello everyone, welcome back to my another vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli ako akaprek recipe lo, akaprek video along nanglitum kadokave aphanta welcome lo. So pini video abang ke jo, ha nangtum si pangcheng pon, athe hem along asapso kam do pial hedi, asapso mane sono se chorphiji pial hedi, lasi nonve ajo pensi se sadi pon nangji mati di, ajo pensi sadi nangji, lasi aniyom dolo hedi, lasi nonve ajo pen lo program kecheng ke, lasi penap adap anta doji, anyan anarlo anta doji, so nanglitum ta nanglang dodi na, so neli nangtum aphan ke-share pon ikbompo, so non abang ke ha nangtum bomlo jo, non si itum pangchenglo. Non abang la ajo aphan ke lahai thik pon bomlo jo. Labang ke lang ok. Kaprek aphan ma tun thai le he, neli nangtum aphan ke-share pon ik-edetlo, athe kam ta do mati di, so non ok abang fry bom abang jo. Ta dola, fry fry dolang jo. Lasi non abang ke ha nangtum pon bomlang. Un de nangtum aphan ke-share pon ikpo, un-e pulote un-edet hedi. So mo pen amat dable ako chetong kilo nai jongsi un-e pulote. Jongsi un pulote neli nangtum aphan asapso nang-share pon ikpo. Den te nang ha nangtum pon lang ho. Hote dere po an icho abang. So man le ako chetong kilo nai. Lasi non abang ke an si chothu phitlo jo, athe apor ta dolo mati di. Se kesadi pulote apor ke nangkok. Amatsi non abang ke an si chothulo jo. Hong si kechonanglo. Lapen itum mai chotang thailo, latum abang ke nang anta chotang telang, chorap petlo sita hedi. England pik la banghini an ichothu ke last lo latum abang ke. Lapen an chotang-et aphi ke ingho hedi, takmai meme hedi na, kove kiri hedi. So lasi kove dali abang idung dokoklo, lasi non kove abang choponpo pulo hedi. Kecho ta phoset titi phukar ting hedi, bonsita cho ingtungduk titilo, lasi non abang ke kove bithi choponlo jo, saini abang ke choche sita. So hello everyone, good morning, lapen welcome back to my another vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asapso vet video along sitame nangkelangdun-etji aphan chiningrilo. So kadokave aphanta kardom, adap akeme kardom lo de. Lapen pini abang ke di adap aphrangsi video abang start lo jo. Athe mane non pini netum abang hedi, hem along se chorphiji pu, lasi laso se chorphi nanglitum ta nanglangdun iknoi, kopi pisi kethik pon ma. So non video abang lasi start ponlo, let's start here from. Non si breakfast kori lang, breakfast sira pen gakhir abang ke jun-etlo, doi hedi, sira doi, hala abang ke cho-etlo, lasi non abang ke sa jundelang, ajat klemkle aphrang sa jun long-et nanglang. Jongsi choche junje ako si klem pulote di aning chirere titi, lasi la cho-et jun-et si parke non sik dak ponpo pulo. So start nanglitum ta nanglangdun iknoi. Lapen non ser abang ke school dunjoi, lapen Talin pen, pini Talin aphan school padundedetlo. Angkur pen Talin ke ladak tar along si kejui, arni keso lo. Kolo baba nang cycle ke lo? Oi, Ghost Rider pondet nang cycle. Where? Where? Oi. Nang cycle Ghost Rider pondet, where? Yo Talin nang-eno, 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 ne sa jundelang. Ani along juidun de ba? Lapen non lokhai pen iphu abang ke la rit along kedam aphan si chesik ponlo hedi. Adhok atum kedam thailo rit along, sita lokhai abang iphu aphan kanghong amatsi inghongkoklo hedi. Pen vo lahai ta daksi do-et lang jo, pon vangvelang. Pen me ta chinghi ponbomlang. Lapen non abang ke hedi la Karbi Youth Festival ahut kenamdun abongkrok hedi, non use longchitlo. Laphai akam aphansi kenamdunlo mati di, bongkrok lahai ke kenangsot, lasi lahai si namdunlo, bongkrok lahai. Pen non abang use ta use longchitlo he. Anke non abang ke ne pipi han ma kethik pon nangji lahai non fridge along pen ponbomlo jo. Ingsanduk pusita hedi fridge alongsi bi nangkok titilo han hedi, adhok ke thu-et titi mati di, amatsi fridge alongsi bi-et titilo adhok ke. Lapen non ne abang ke pangrumbomlo pipi han ma ketun pon nangji hedi. So hem dorkojang atum abang ke exam dokok, la akethe atum abang ke exam dokok ma school damlaplo. Lapen la akibi atum abang ke school along sport do pial hedi. Amat sport ta last arni abang lo, amatsi so arni kedun nangnelo, oi hem along se chorphiji apot. Amatsi lale kam cheram nang kalite abang jokta avelo pu ma hedi, la than abang padundedetlo. Lapen lapu abang ke dak rit along apon aphan kisi kedam ponloklo. Lapen non abang ke hem asor abang si ekdom jo choi hangthor seleng son chingthang pame si. Kurusar penat ya. Pini Rit Anglong se karkli ipu. Neli nije masi kecharjap ibu, masi jo lapulo lang mesen ma. Lapen malom sopit pen ke se arkli tangthailo, lapen non abang ke han an lahai ketun pon thupo pule di. An abang ke ne tun-etlo, lapen han abang ke lapu ini atum, iphi atum tun pon bomlo. Lapen ihin athu ne ketun pon abang ke lake phak ok pen lai arvo si tun pon hedi. Pleng tirtar dolang itha duita cooker ta. Lapen ihin athu abang ke risina salad bonai bomlo, la gajor, motor, bokbok, jo lahai lo he mix lo, akevai chutney lo. So, hello everyone. Non abang ke hedi, manerlo se lahai ta arkli laplo, lapen monit ta che, inut banghini chetonglo hedi, rong pen iphu atum ta vanglo, iphi atum ta vanglo, lapu inut banghini chetonglo. Lapen so abang ke neli ta pura mat ke video abang, mane video kuri dun ke thekthedetlo hedi, athe apor dokok, nimina ta hem kam lahai chiklem nang, han lahai tundun nanglo mati di, amatsi asap sap clip nanglitum aphan ta neli nangche-share pon-ikpo pi ale di, lasi asap sap sap clip hedi la kuri ponlo, lasi lahai tang-et jat-et pen non abang ke fresh-et jat-etlo lapen ajo thu-ulo jo, ajo ta ako mane kosonlo puji, sa lahai jun thu thailo hedi. Lapen non abang ke neli video abang chetene-detlo, ne video abang mane pajut-etlo shooting kok. Lasi non abang si ako video abang pajut thupo pulo. Lapen ningkan asek aphan lason asek charkli kli mati di, nanglitum along ta lason do tahai. So lasi nelitum ta se abang charklilo, lasi nanglitum aphan nangche-share pon-iklo. So video abang jongsi nangli ning dok pulote like abang pi-ik detnon. To ante pini video dak si ington-ikpo, kadokave aphan ta dome thakme, dente kardom.